So karon guys, mo nadto na ta sa mismong langob. Diri so mo saka ta diri guys. So medyo sakaon diri gamay. So atong tan-awon dito ang tubig sa mismong sasud sa langob na gayud ta. Padong ta dito karon guys. Maginahinay lang ta kay medyo dangog ang mga bato diri o mga lumuton. So natay nakit-an ring duha ka bata guys. So unsa kay ilang gipang kita diri. Ikano nakakita ko na sila og chinilas. Ha? Uwang? Oh, bitaw. So mauna ni ang tubig diri sa langob guys. So kita ninyo grabeng katinaw og nagbublo. So grabe guys. So grabe guys ang kabugnaw. So atong gitry og ligo diri. So grabe guys ang kabugnaw guys. Dili day ni matungkad sa usa ka tawo guys. Grabeng lawma. Oh, itan nyo grabeng katinaw. So wala pa kaligo diri, bisitahan na ninyo. Samtang init pa ang panahon kay aron mawagtang. Kay